Ještě to je konec, já jsem na YouTube. Už nikdy na YouTube nebudem. Končím s YouTubem. Hej, končím. Čaute. Už nikdy na YouTube nebudem natáčet videa. Takže se rozlučte s mojimi videami. Nikdo se už nekúkajte na môj kanál. Dobre, ďaká. Čaute. Počkajte ešte nie. Toto posledné video bude to, že vždycky mi scházeli video, hej? Preto neboli lajky. Vždycky mi scházeli niekto video. Preto končím. Preto všetci kazia videa. Takže koniec. Už nikdy nebudú videa. Čaute.